Tutu di tangkas sungkunmuna, tangkas ma hami marboaboa, ianggo marga nami marga Simatupang do, anggi doli, songon i ma. Mauliate ma Raja Simatupang. Di ari na uli, di ari na denggan on, naung dipatubu ni Tuhan, di naung di dos ni roha ni berem naung gabe hela nami, boru nami naung gabe borunta. Di las ni roha nami jala pangidoan nami, hami ma marga Sembiring Sipangintubu, hamu ma Sipangindun marga Simatupang. Jadi sian pangidoan nami tu joloan ni ari on, asa sisada boru ma hita marga Simatupang dohot marga Sembiring. Di las ni roha nami, aha doli, balga nangkin juhut dijalo hami, dipasahat hami tanda na naung sisada boru hita. Jadi dihatihon Bapatua, balga do dijalo hami sinamot ni borunta i. Jadi sian sinamot na dijalo nami, pasahaton nami ma tu jolo ni raja i, tandana hita nga sisada boru. Dohonon ma songon umpasa ni Karo na mandokkon: Kitik-kitik ninna sibuah lada, belangan ngendah bulungna. Sitik mbue gebreken kami nandangi hamu senina kami, Tuhan Debata sibereken pasu-pasuna. Tu ise ma hasahatanna, raja nami raja bolon. Jalo ma nantulang. Mundur ma jo ho inang. Terangku, iya, sahat ma tu hahami. Ma di Amanta Debata na mangalului tingki hahipason di hita, boi hita marhahipason di partingkian on. Mauliate tongtong dohonon nami tu hamuna anggi doli nami sisada ulaon, ima marga Sembiring. Di ari na parjolo i di na ro parboruonta i, ro tu tonga ni jabumuna na pasadahon partondongon i. Ima nangkinan na taundurhon tu bagas joro ni Tuhanta i, borumuna borunta i, bere nami helamuna i. Na taundurhon tu bagas joro ni Tuhanta i na manjalo pasu-pasu parsaripeon sian Amanta Debata marhitehon naposona i pandita. Laos di partingkian on na patuduhon sisada las ni roha hita na marboru dohot na marbere na marhela. Dijalo hamu sinamot ni borunta i na godang i. Di partingkian on dipataripar hamu do tu hami deba ondak na boi na patuduhon sisada boru hita. Anggiat ma tutu ise maminta mamasu ma Amanta na martua Debata tu joloan ni ari on, asa maranak marboru ma i borunta i di tonga-tonga ni keluargana i. Ma tutu. Jadi asa tu bere nami dohot boru nami, asa dison di naung hujalo hami, ima sinamot ni natua-tuanta i, dipatariparhon do tu hami, patuduhon naung boru nami ho, bere nami sibereon. Antong, ondak ni on tu ginjang, asa dohonon nami ma pasu-pasuna. Balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan, arimuna ma gabe molo hamu marsipaolo-oloan. Ma tutu. Antong. Horas, horas. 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 Unang dohot hepeng na i, Bapatua. Unang dohot hepeng na i, horas. di naung saut parumaenmu boru Sembiring on, boru Silalahi Raja Donda, sarupa do on. Molo di tano Karo didokkon Sembiring, molo di hita Toba Silalahi Raja do. Pinompar ni Silalahi na mangaranto do na uju i marga Sembiring on. Ai so ndang adong tano hatubuanna di tano Karo. Ala na mangaranto do nasida sian Silalahi Nabolak. Gabe marga Sembiring ma asa dapot tano nasida di tano Karo. Jadi aslina boru Silalahi do i. Jadi di las ni rohanami di bagasan sadari on, di na rap hita nangkin mangudurhon tu gareja manjalo pamasumasuon anakmu naung gabe helanami, borunami naung gabe parumaenmu. Dison dipasahat hami ulos na tanggo, ulos siganjang rambu, i ma na nigoaran di hita Toba ulos pansamot. Mansamot na uli, mansamot na denggan ma on di hamu, di hatuaonmuna. Hubege nangkin on dope panggoaranmu ate. Jadi las ma roham. Sai hatop ma dililiti andor anakmu on dohot parumaenmu on ate, asa adong donganmu saur matua. Asa dohonon ma songon hata ni na matua, andor hatiti togutogu ni lombu, andor hadungka togutogu ni horbo. Nangnang ma ho saur matua, patogutogu pahompu, sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnini. Jadi, Amang. Ulos pansamot on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahat tu ma tu ho lae Silasamot, pasahat tu ma tu ho ito pinaribot. Pangidoan tu Tuhan marhitehite ulos pansamot on. Anggiat ma hipas-hipas jala horas-horas, jala penggeng saur matua hita on. Anakmi nunga gabe helangku, borungki nunga gabe parumaenmu. Marsianjuan hita di angka na hurang, pature hita di angka na hurang denggan. Mana na tambah itu? Sada cakap nuras mami. Enam nako boru Sembiring. Cirem dua lana bo tertahan. Adi lapas sangi kutandai kam goko ayak-ayak jadi permenku. Tapi boru marga Sibagariang ra nasib. Ai manggantengi kuat marga Sibagariang ini da. Jadi bujur ninta ma Tuhan. Enda anakku, labo kam ijodohken man Sibagariang enda. Ngena ate ndunge Sibagariang enda. E maka kepkep ia anakku. Gelar toto kami orang tuandu, sawir rumah tanggandu, jumpa bulan, jumpa matoari, jenda-jenda nari kulembe. Sada arindu, ula kam sirubat-rubat. Bicara rubat pe kam masrumah tanggandu, rubat Avanza simahuli. Bicara rubat kam, tambah sada motor Avanza. Rubat kam sekali nari, banci kam bangun rumah, belah banci kami tenahkenndu, kami orang tuandu dahi rumahndu. Jadi tu ho amang Sibagariang, on ma hami angka hula-hula marga Sembiring. Ulina i dengganna i di dua adat i. Jadi pangidoanku di ho amang, hela na burju, ajari boru Sembiring on di paradaton ni halak Toba. Alana on nama parsonduk bolonmuna. Tung na so jadi hamu sirang molo so sinirang ni hamatean. I do nangkin hata ni pandita te. I do. Jadi songon i ma amang, las ma roham, tung songon on pe diboan hami. Ulos na ganjang, siganjang rambu, ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas, na laos sitangihon nami, tarlumobi di hami hula-hulamuna marga Sembiring. dipatupa hami mandar, goarna mandar hela. Sarupa do adat Toba, adat Karo. Molo ro ho marhobas ditonahon simatuam on, ingkon baenonmu ma songon na hubaen on. Hadangonmu ma on. Alai molo di tonga ho, ingkon lopeshononmu ma. I ma olo di adat Karo. Jadi pasahat hami mandar hela on, asa sah ma ho mulai sadari on hela ni Sembiring. Baen amang, ulos mandar hela i. Adong hata ni umpasa na mandokkon, dibuat bulung timbahon, dibaen tu salean. Horas ma hamu raja ni amangboru na manjalo, ditambai Tuhan ma di hami singkat ni na. Emma tutu. Pasahat, uloshon. Uloshon, uloshon. Uloshon. Baen muse. Uloshon ma langsung. Hatop. Iya, salam, salam. Nang keluarga kita tetap dipasupasu ma. Mantu mereka dunia. Bekas mengangkat, bekas memilih mereka mina. Ulang taririt pandangan demi keluarga. Masuk kami ngayuhon kami bisa. Kami na bue pe gelombang. Pegegehir toto belah kami. Masuk dalani perjabunku si Barueta. Toto kami kri na mamanu kami. Nini bulangku, beberemonna. Ntaram kami na bulangku. Ntaram dengan kami milu, ntaram kami mamilu ras mamanu. Tapi ai tetap aku jua-jua, manfaat lias na marjabu, sekarang na babueng kami. Lang matobang kami, ate kami, kapala na kami, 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 kami. Lalai kelinci ngajari kami, ate ibu, jumpa si laki mayang ras di lutut siapa. Bagi firman kami, udah sangapkan, ras dijabukan kepada kami, bagi firman. Sinamari, mulai wari, sehat, jua-jua, regerna, rezeki itu. Kami pelaku kedang sangrana, Datan bas hita sada ari endang. Ija kurang lebihna kalimbubu kami, terlebih-lebih kami anak berundung. Kami ngenda si kurang bellu, kami ngenda si kurang tampil. Nandangi hami kalimbubu kami. Ibas sada i kalimbubu kami, jenda nari kulebe wari. Ipadahi do kami, iajari do kami. Gelah na terbellu kami, emkap ndahiken kerja jabu hami kalimbubu kami Sembiring mergana. Kami na bagia-gia, terpajak cinder kami. Kami anak berundung. Ija ndai kurang lebihna pendahian kami, nandangi kerjata ibas sada ari enda, bicara kurang pe angka do kalimbubu kami, kurangi pinakit ma arah gula dagingta. Jenda nari kupudi gelah sada arihta. Bicara kai pe lit kerja-kerja bas hita, terlebih-lebih bas hami kalimbubu kami, ulang hami lupa nanahken kami. Hami na mulih dia hita pa, Keleda, mulih hita ku nang Belawan. Tuhanlah si ngarak-ngarak hita. Seh ku inganta hita ibas kejuah-juahan. Gelah ras hita artoto sayur metua, perjabun permain kami ras anak kami, jenda nari kulebe. Bagem kata sigendek, kata, arah kami anak berundung, bujur naeng kami, arah kami anak berundung, kata kue, kata tambahan, ise hita nambah isa. Bujur bas kesempatan enda, ya, heman bandul be kalimbubu kami Sembiring mergana, sangap hami penjabuken permain kami, sehat mejuah-juah hami. Jenda nari man bandu pe permain kami, tulus tendur jabu. Nah. Olo hami sirubat-rubat, rubat pe hami, na kurang panjalah hami, ninna Ende Bungsi Dandu. Nga bege? Aku ma tadai duk dah aku. Lang. Sungkun kere bapa nduena. Isi ah ndai nindu. Aku bungkili andu. Jadi, bagaim kuanggap, Erkite-kiteken matawari penggoben, na pada gedang sangklang rana, sibahen bujur mejuah-juah hita karina. Ai jangkon hami mambantu permen kami, si anak boru Cukubaka, Sermon Arif Kande. Cukubaka. Bujur melala, atas kesempatan enda kami pengen sidik. Mama Rasmami, sangap kami pejabuken ipal kami, mama, mami. Man agi kami pe, si boru si laki, tutus tu kena jabu, seh karina bagi sisura-suraken kena, bujur. Mejuah-juah mambantu bapa tuan kami, kita sedangkan. Salam kami pejabuken tu bapa. Anak-anak di dalam sewa sanubari. Tulang kami, sebab angka kami tulang kami kai, pelang kana bapa. Maka sudah sanubari anak bujur kalau katakan mambantu sehat kami bapa. Laban dia anak bujur tulang kami. Bagi si gonggo na bapa. Bagi kami mambantu nia. Anakku. Tutus pakai di jabu anakku. Ula totang pagi rubat-rubat tutus tendung gereja anakku. Suak kami ngalokon pasu-pasu bes kata di batanari anakku. Enda mencakat aku anakku. Bujur ni kami mencakat bujur. Bujur sikataken man Debata pas pangarak-ngarakna singkubun warina tetap di keadaan mejuah-juah. Enda terutama lebe kuucapkan man mama Rasmami bagai pe bulang, sangap kam pejabuken adek kami mama mami. Sehat-sehat kena mulai jenda nari ku lebe wari enda. Ula nai kena magin-magin, ula nai kena lisi merawa-rawa, kurangi rawa kena, rampus kena. Gelah malem ate kami beberendo. Nia, kam la nai si muda-muda dekku. Nggo dialuken du pasu-pasu, jadi nggo dung i adatnu. Jadi kam harus jadi bagi pernandeen dekku. Jadi harus dewasa. Ula kari babandu kebiasaannu bas jabu mama, bas jabu mami ku jabu turang kami enda. Uga jabuna bage ikut kelekku, ula kam manja-manja, harus kam terbeluh mat ukur bibikndu. Kellenglah atendu bibikndu bagi kellengi kam nang dangi mama. Anggo dekku, selamat ya. Panjang perjabundu, sehat-sehat kita karina. Mejuah-juah, Pak. Mejuah-juah. Bodo kan? Mejuah-juah kita karina. Parjolo sahali tulang naposo. Alai mulai sadari on hela nama hamu. Da. Jadi tangkas hamu di pangarantoan. Hami ma orang tua ni si boru on di huta on. Manang aha na masa di huta on, hami ma perwakilan manang perpanjangan tangan ni bapak, simatuamuna sian Jakarta. Jadi on ma hami, rombongan ni na mangamai. Dison, ingkon tamba do pemikiranmuna na berkeluarga. Tamba keluarga, tamba holan bapak uma. Nangkon nunga godang angka poda sian angka hulahula. Jadi peop hamu ma i. Jadi sebagai keluarga ingkon jagaonmuna do. Las ni rohanta sadari on ingkon tongtong do ingotonmuna. Jadi nangkon angka tulang dohot angka halak amangborumuna nunga tangkas dibereng hamu. Dison hami ro i ma na mangamai, na las ni roha, na mamboan las ni roha. Selamat berbahagia ma di hamu. Kepada boru kami, selamat berbahagia boru. Kamilah orang tuamu di sini. Apabila nanti ada sesuatu, kamilah sebagai perwakilan orang tua bapak dan mama dari Jakarta. Tadi tulangnya hela sudah mengatakan bahwa boru kami, boru Sembiring, adalah marga Simatupang. Itu benar. Jangan nanti banyak berpikir, banyak kali margaku. Boru Tupang, boru Tambunan, boru Sembiring. Yang mana yang sebenarnya, ya? Jadi begitulah liku-liku keluarga. Harus kita siap di mana kita tinggal, harus beradaptasi. Kalau ada marpesta Simatupang di Jakarta atau di sini, tetaplah borunya. Ya, boru. Dan begitu juga dengan kami. Tubuan laklak ma inna tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu, tubuan boru donganmuna ma i saur matua. Amang parmusik nami. Amang parmusik nami, na parmusik ma hami tu hela nami dohot boru nami. Baen hamu ma amang musik na hombar tusi. hami nunga rimpang hami, hami angka na marhahamaranggi. Laho mandok pesta pangadationmuna. Na di titik ni ari, na di titik ni tanggal, on ma ra tingkina, on ma ra masana. Raja ni amangboru, pe na songon on haroronami, las ma rohamuna, las roha ni badanmuna. Boan hami songon on rumang ni ulos, torop rambuna, ulos na hapal. Sipanggomgom tondi ni anak dohot tondi ni boru, sitorop pinompar ninna hamuna. Tubuan laklak nang tubuan singkoru na di dolok ni Purbatua. Tubuan anak hamuna. Ito anggi dohot hamu lae, donganmu ma tong i saur matua. Na marhalto na jagatan di robean. Horas ma hamu na manjalo, songon i ma hami horas. Emma tutu. Pada sa tulang, pada sa tulang. Oh, tulang, pada sa tulang, satu ikat. Nunga, hulahula nami, angka na marhahamaranggi tulang, tu pengantin ma pasahat hamu ate. Oke, gabe jala horas. Lanjut ma tulang. Parmusik nami, baen hamu ma musik na hombar. Ya. Iya. Nama sude. Iya, olo. Nunga. Oh, nunga. Baru masuk bona tulang na i Baho. Oh, na i Malvinas. Sudah hita. Olo, masuk ma na i Baho. Baho. Olo, masuk ma tulang. Olo. Molo hurang mangulahon boi do minta bantu. Pas, oto le mata ne, olo. Ini, olo. Olo, iya. Unang adong na tinggal beremuna i. Na hurang mambuka do tulang i. Olo, iya. Olo. Ya, lanjut. I do. Hulahula. Olo, tong sekalian ulas solang sahali masuk nama sude da. Olo. Na parjolo tu keluarga besar ni Bagariang manang Toga Naipaspaspas. Pandok ni angka na tuatua i, balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan, arimuna gabe, tangkas hubereng hami hamu di angka na marsipaolooloan. Emma tutu. Na paduahon tu bere nami pengantin. Bere dohot boru. Nunga tung godang dijalo hamu nangkon hata nasehat, mulai sian gareja sahat tu simatuamu, hulahulamuna nang tulangmuna. Molo songon hami barisan ni angka hulahulamuna, las rohanami mambege. Alai di las ni rohanami i tatap ma hami denggan tulangmu an. Boasa hudokkon songon i? Unang engkelnami i martukar gabe tangisnami. Boasa? Molo denggan rumah tanggamuna, ganjang baritamuna, hubege hami angka tulangmuna, hami nunga dapotan samiliar sahalak. Alai molo hubege hami susah rumah tanggamuna, ndang dapot hami ilunami i, bere. Siala ni i di silas ni rohanami i, asa jumpa di hamu songon pandok ni angka na tuatua. Asa pitu pamilangan ni ari, 12 pamilangan ni bulan. Tu joloan on marlipat-lipat ganda di hamu na sinari, luhut hita dipasupasu Tuhan. Tangkas do hubereng hami sada ni rohamuna mandapothon hami, na laho pasahathon pasupasu marhite ulos na hapal sitorop rambu i. Songon i ma rajanami, nunga tung las rohanami. Anggiat ma tutu marhite tangiangmuna tu angka ari na mangihut on, asa dapot na niluluan jumpang na jinalahan. Tarlumobi ma di anaknami dohot beremuna, keluarga na denggan sitiruon di tongatonganta, tarlumobi di jolo ni Tuhan i. Pala sambil jongjong ma hamu antong. Oke, abang. Sude, ya. Ulos on disimpan jolo. Nunga, nga siap ate. Nga boi. Pengantin, nunga hudokkon jongjong. Adi, ia songon i ma. Ndang boi dibuka i da. Olo, olo. Tetap diikat. Olo. Makana hudokkon nangkon pelan-pelan nang jalannya. Makana ningku. Bermakna do i na pinadomu. Olo nami. Ue, ue. Jadi, nang laho ma hami mangalap pasupasu sian Amanta Debata marhite hulahulanami. Di las ni rohanami, nang laho manganduthon hulahula i baen hamu di hami amang na hombar tusi. dison sude tulangmu dohot nantulangmu dohot kakakmu, paribanmu sude. Nah, jadi dison naeng pasahat holong ma hami sian holong nami di na manjalo pasupasuripehon i ho. Tarsongon dia pe na boi pasahaton nami holong nami, las ma rohamu manjalohonsa. Asa tubuan laklak na tubuan singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak hamu martinodohon boru, donganmuna ma i saur matua. Ate, jadi songon i ma na malo nami. Naeng pasahat holong ma hami tu bere nami dohot boru nami, baen amang musikna. Ro ma i tulang. Senang kita an mandapot ia marputar las payak pasahat tu sonata. na basa, na tulang na burju. Naeng ro ma hami mandapothon hamuna. Alai pos rohanami, natuatua do mandok, ndang suda pudun nang sasangkup palia, nang suda somba do angka uhum. Siboto na mana sadia. Tung songon i pe na boi tarpatupa hami tulang. Tung las ma rohamuna di angka na manjalo songon di angka dalan sombanami ate tulang ate. Las. Songon i ma raja ni ulaonnami. Hamu angka bere, ompung dohot ompung. Roha ni bere dohot tulangmu, dohot angka tulangmu, dohot lae, dohot angka paribanmu. Tarlumobi hulahulanami na ro tulangmuna sian marga Gultom do. Jadi angkup ni bere, asa hipas-hipas hamu manjalani hidupmu. Hata ni Debata mandokkon, tetap do dohonon ni angka halak, halak na mandok tu hamu nang angka pangula ni huria, nang angka situan na torop, suang songon i angka hulahulamuna, nang angka tulangmuna dohot nantulangmuna. Mandok, na so jadi sirang, anggo sisirang. Ninna tong. Gabe, amang, gabe. Jadi naeng hutogu hami ma ibotonami, berenami, baoa dohot berenami, boru dohot pengantin. Baen amang musikna.